Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onoráre ekkán message diya zadde, Arkan State or mazé Bormar hókumote, Bormar government military ye, te añárar Mongdu doine Gudusarar, te ze mamala ín goijjé, 7 tarikot raitot, te iín de asé onoráre, añárar Rohingya maa boinainde hoibó hoór, te onorá fúniba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onoráre ho tarikka goijjé de, mamala ki ki goijjé de? Onoráre ki goijjé de hoi faribá? January 7 tarik. January 7 tarik. Assalamu alaikum, hoó na? Hoó sai, tuñí hoó sai. Tuáñre ki goijjé de hoó sai? Assalamu alaikum, January 7 tarik 2017 tarikor mazé military 500 ye añáráre giya. Tuáñr góror mazé 500 goillé de nai? Fañs zon. Tuáñr góror mazé fañs zon goillé de military? Fañs zon gorí añáráre Tuáñre rape goijjé? Rape goijjé. Añára boddac gorí no fari, góttun neli giyói. Ar rape goijjé, góttun góror mazé táki, góror mazé nela, góttun nela félai, beci circle gorí félai. Accá, tuáñre fañs zone rape goijjé de ki direct? Goijjé. Tó rape gorí hoçé goijjé tuáñre? Bilor mazé nela félai. Tó bilor mazé nela, tó hone ainné bilottún? Bilottún zaiyóre amottún beçain dai goi de, kintu amottún beçain de zaiyóre loi aiccé goi. Accá, beçain de zaiyóre loi aiccé goi. Accá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añár maa báiye bóinnoye hoiyé de, toi añár góror mazé, mor gór ganor mazé 500 military accíl, military ye toi more de asé bilor mazé niyalail goi, niyalai baade more 500 military zulum gorí baade, rape gorí baade more félai eriyóre giyé goi.